Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma sallimna wal muslimin, wa aslih ahwalana wa ahwalal muslimin, wasyfi mardhana wa mardhal muslimin, waqfina syarral zalimin, amma ba'du. Ajunan para rabu sadhâjâ, hadirin jhughân ibu hadirat, para alumni Pondok Pesantren Ainul Huda sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè bhâdhân kaulâ moljâ'aghi, para ustaz jhughân ustazah, ketua alumni sareng sadhâjâ pengurus, ketua panitia sadhâjâna sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè bhâdhân kaulâ moljâ'aghi. Langkong-langkong pengasuh Pondok Pesantren Ainul Huda, Al-Mukarram Kiai Haji Nuruddin, sè abdhina sanget amoljâ'aghi sareng sadhâjâ keluarga dhâlem. Jajaran kepala sekolah dari Satuan Pendidikan Lembaga Pendidikan Islam Ainul Huda, sè abdhina sadhâjâna jhughân amoljâ'aghi. Alhamdulillah, para rabu sadhâjâ, sore arè mangkèn dhân kaulâ para panjhennengngan èpapangghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala è dhâlem acara peringatan kelahiran Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang sekaligus papangghiyân alumni Pondok Pesantren Ainul Huda. Mudah-mudahan kalabân acara molja tor bhâghus panèka, dhân kaulâ para panjhennengngan senantiasa kèngèng hidayah jhughân inayahèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èpaghâreng nyaman, parèngè jembhâr odi' neng è dhunnya, lebbi-lebbi ghu'-lagghu' dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Shalawat ma'as salam mudah-mudahan èparèngaghi dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sè ampon abhâkta torongè bhâdhân kaulâ para panjhennengngan dâri petteng alam nojjhu dâ' ka tèra' kalabân onènga dhân kaulâ para ajunan sadhâjâ dâ' atoranèpon ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para rabu sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, dhân kaulâ sakadâr èpakon kaangghuy aparèng pamator dâ' ka para panjhennengngan sè hubunganèpon kalabân peringatan kelahiran Kanjeng Nabi, karna ka'dinto para rabu sadhâjâ adalah palèng rajâna nè'mat rajâ sè èpatoron Allah Subhanahu wa Ta'ala ka dhân kaulâ para panjhennengngan. Kèrana wajib manabi dhân kaulâ para panjhennengngan maèmot kelahiranèpon yang sekaligus papangghiyân alumni ka'dinto. Sadhâjâ para rabu mandhâr kèngènga barokah dâri ghuru-ghuru è ka'dinto, dâri lembaga pendidikan è ka'dinto, ma' polè ollè èlmo bânnya' sanaossa sakonè' mandhâr-mandhâr barokah. Amin. Allahumma amin. Amin, amin, amin. Para rabu sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè bhâdhân kaulâ moljâ'aghi, kelahiran Kanjeng Nabi ka'dinto para rabu sadhâjâ laèn ètèmbhâng hari-hari besar Islam sè laèn. Manabi hari besar Islam sè laèn akadhi Isra Mi'raj, ka'dinto ghi' bâdâ tangghâllâ, sangat erat hubungannya bân tangghâl jhughân bulân. Opama dhân kaulâ para panjhennengngan mondhut conto, Isra Mi'raj ka'dinto para rabu, tangghâl 27 bulân Rejjeb. Dhâddhi peringatan Isra pasti bulân Rejjeb, tadâ' Isra Mi'raj di luar bulân Rejjeb. Atau jhughân Nuzulul Qur'an. Nuzulul Qur'an ka'dinto para rabu sadhâjâ bulân Ramadan. Tidak ada Nuzulul Qur'an di luar bulan Ramadan. Mesthèna bulan Ramadan. Karena ampon èjâb neng Qur'an. "Syahru Ramadan alladzi unzila fihil Qur'an." Allah Subhanahu wa Ta'ala nurunaghi Al-Qur'an kan tepatnya pada bulan Ramadan. Maka kita dan kaulâ para panjhennengngan mabâdâ peringatan Nuzul Quran tepat neng bulan Ramadan. Kecuali peringatan kelahiran Ghustè Kanjeng Nabi. Peringatan kelahiran Kanjeng Nabi ka'dinto para rabu sadhâjâ tidak bulan dan tidak tanggal. Ta' osa taon bân ta' osa. Pokon salanjhângnga taon, orèng amolod panèka bhâghus para rabu. Mènabi ulama berzanji adhâbu, "Walau anna amilna kulla hinin li Ahmada maulidan qad kana wajib." Jhâ' sakèng molodhân pas èlakonè bi' dhân kaulâ para panjhennengngan kulla hin. Salanjhângnga taon, salanjhângnga zaman, salanjhângnga odi', ta' pèlè tangghâl bân ta' pèlè bulân, qad kana wajib. Panèka patot, para rabu. Panèka parjhughâ. Dhâddhi saè amolod. Bulân Sya'ban amolod saè. Bulân Pasa amolod ta' ponapa. Bulân Riyajah èngghi. Ponapa polè lakar kalessan bulân Molod. Mandhâr kèngèng syafa'atta. Amin, Allahumma. Ka'dinto para rabu, para alumni mèlè, ca'èpon kèyaè ghi' bhuru, mèlè bulân, lakar kebetulan bulân Maulid. Tandhâ senneng bân èsto dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kita buktikan kalabân mabâdâ perayaan kelahiran Ghustè Kanjeng Nabi. Kaulâ bân sampèyan amolod ka'dinto para rabu, kèng senneng, kèng lebur, kèng èsto, cinta dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Buktèna para rabu ka'dinto. Ka'dinto èmo malarat sè dhâddhi ketika itu para rabu. Sibuk dhân kaulâ para panjhennengngan. Tapè karna dhân kaulâ para panjhennengngan senneng, lebur, èsto, cinta dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Ngorbhannaghi semuanya. Ngorbhannaghi tenaga, ngorbhannaghi bâkto, ngorbhannaghi sakabbhiyânna. Karna senneng, lebur, èsto, cinta dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga jhughân para rabu sadhâjâ tetep èkennang. Lahèrra Kanjeng Nabi kasamangkèn tetep èkennang bi' dhân kaulâ para panjhennengngan. Padahal Kanjeng Nabi ka'dinto para rabu, kasamangkèn usia kelahiranèpon kasamangkèn ampon korang langkong 1500 taon. Samangkèn taon 1442, ya. 1442. Kèsa hijrah, para rabu, taon hijrah. Taon ka'dinto terhitung dâri hijrah Ghustè Kanjeng Nabi. Ngallèna Ghustè Kanjeng Nabi dâri Mekkah dâ' ka Madinah, taon hijrah. Kanjeng Nabi sèdhâ taon 11, taon 11 hijrah. Kasamangkèn ampon taon 1400, berarti 14 abad ajhâlân kasamangkèn, 15 abad ajhâlân. Manabi panjhennengngan lebbi jelas èbitong ketika itu para rabu. Kanjeng Nabi lahir neng Mekkah. Caretana. Beliau juga dibesarkan di Makkah. Kanjeng Nabi lahir neng Mekkah, beliau juga jâ-rajâ neng Mekkah, dibesarkan di Mekkah. Kanjeng Nabi laèt para rabu, manabi pondhuk kalab èngghi beliau, Kanjeng Nabi kèto laèt. Beliau hanya seorang pengembala kambing, itu pun bânnè kaghuna dhibi' dhin orèng. Kanjeng Nabi omor 25 taon, èpajhudhu bân jhârâghânna, asmana Siti Khadijah. Siti Khadijah kèto orèng binè' randhâ. Mantan binèna Pa' Halah. Siti Khadijah kèto. Bu Halah nyamana. Ummu Halah, Siti Khadijah kèto. Ampon omor 40 taon. Kanjeng Nabi 25 taon. Theng-ghântengnga para rabu. Theng-ghântengnga Kanjeng Nabi omor 25 taon. Arajhi orèng binè' randhâ omor 40 taon. Empan mè' ngèrèngnga Kanjeng Nabi, Nabi masih omor 40. Apa orèng mon ghulâ para? Siti Khadijah Arab nèka omor 40 raddhin. Mon dijâ dempo. Dijâ dempo omor 40 karè kèsinga. Ètegghu' bettessa padâ bân negghu' sèra. Ada apa sekali dosaku. Bânnè ghâjâ para rabu, ca'-ngoca'è. Kanjeng Nabi omor 25, arajhi Siti Khadijah omor 40. Kanjeng Nabi omor 40 taon dilantik sebagai nabi, dilantik sebagai rasul, presiden saalam dhunnya dalam usia 40 taon. Masa jabatan Kanjeng Nabi neng è Mekkah 13 taon. Dhâddhi Kanjeng Nabi dhâddhi nabi bâdâ è Mekkah 13 taon. 40 taon dhâddhi nabi, masa jabatannya 13 taon. 40 tambah 13, 53 taon. Taon ka'dinto dalam usia 53 tahun, Kanjeng Nabi pokon hijrah ka Madinah, ngallè ka Madinah. Masa jabatan Kanjeng Nabi di Madinah 10 taon, 53 tambah 10, 63, 63 taon. Ulama mufakat, omor Kanjeng Nabi 63. Atamma qablal wahyi arba'ina wa umruhu qad jawaza sittina. Kanjeng Nabi diangkat sebagai nabi dan rasul 40 taon. Wa umruhu qad jawaza sittin. Omor Kanjeng Nabi lebbi 60. Sesuai dengan sejarah, omor Kanjeng Nabi 63 taon. Taon 1442, terhitung dari hijrah Kanjeng Nabi ka samangkèn ampon 1442 taon. Dari hijrah panèka para sadhâjâ. Manabi èbitong dâri lahèrra Kanjeng Nabi, èbitong dâri lahèrra Kanjeng Nabi ka samangkèn 1500 taon. Alhamdulillah. Ommat dhân kaulâ para panjhennengngan ghi' enga' ka Kanjeng Nabi, mabâdâ peringatan kelahiran. Anapa? Senneng, lebur, èsto, cinta dâ' ka Ghustè Kanjeng, mengenang kelahiran beliau. Mandhâr-mandhâr kèngèng syafa'atta. Amin, Allahumma. Enga' para rabu, sadhunnya nèka enga' dengan tanggal lahir. Èngghi napa èngghi? Kanjeng Nabi lahir arè Senin, tanggal, bulan, taon, enga' kabbhi. Adâ' sè kaloppaè. Maulidun Nabi Rasuli min Rabi'il Awwali, tsani asyra amal fili ala qauli bil maqbul. Kelahiran Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pas Senin tanggal 12 Rabiul Awal taon hafal. Senin tanggal 12 Rabiul Awal taon ghâjâ. 1500 taon orèng enga' kabbhi. Èngghi napa èngghi? Taon ghâjâ. Ma' ta' nyamaè taon jhârân. Ma' taon ghâjâ. Carèta nèka. Lambâ' kan è sakola, enga' arè. Nah, kan, è sakola. Ma' nyamaè taon ghâjâ, sejarah Nurul Yakin. Ènyamaè taon ghâjâ, orèng Islam kèto para rabu sadhâjâ manabi abhâjâng adhep ka Ka'bah. Arah Indonesia bârâ' tèmor, dhâddhi mon abhâjâng adhep dâ' bârâ', karna Ka'bah bâdâ è bârâ'. Pas orèng sè bârâ'na Ka'bah, Tunisia, Mesir, adhep dâ' tèmor, karna Ka'bah neng tèmor. Orèng sè lon Mekkah mon abhâjâng adhep dâ' dâjâ. Orèng sè bâdâ è dâjâna Mekkah mon abhâjâng adhep dâ' lao'. Islam satu di Ka'bah. Kan rèng kafir, rombongan Raja Abraha bersama prajurit-prajuritnya. Arèya mon Ka'bah ta' èghujur, orèng Islam rè pagghun kowat masèttong. Sè nyaman, ghujur bhâi. Rombongan Raja Abraha bersama prajurit-prajuritnya nompa' ghâjâ, entar ka dâmma, entar ka Mekkah, arapa aghujur Ka'bah. Tengah perjalanan, adâ' bâto, adâ' sim, lahirlah beliau, Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi lahir, rombongan nompa' ghâjâ gagal. Arapa? Kanjeng Nabi bhâbhâr ka alam dhunnya. Alhamdulillah. Pas ènyamaè taon ghâjâ. Polana Raja Abraha bersama rombongan nompa' ghâjâ. Jhâ' sakèng nompa' jhârân, ènyamaè taon jhârân. Jhâ' sakèng nompa' sapè, ènyamaè taon. Jhâ' sakèng nompa' dong-odong, ènyamaè taon. Amal dong-odong. Caretana ngene. Pas ènyamaè taon ghâjâ. Senin tanggal 12 Rabiul Awal taon. Paham, alè' tarètan alumni dengan taon ghâjâ, amal fil, ngartè? Orèng enga' kabbhi. Ma' bâdâ orèng pas ta' èkaloppaè 1500 taon pagghun enga' tempat tanggal lahirnya beliau. Mala ghulâ bân sampèyan para rabu sadhâjâ, kalambhina kaènna èkaloppaè. Man enga' kalambhina kaènna. Enga' kalèbin kaèna. Binè'an, enga'. Ta' enga'. Enga' kalèbin eppan. Aya, eppan ghi' bâdâ, ya? Enga' kalèbin eppan. Ta' enga'. Astagfirullah. Ghulâ. Ta' enga' kèya. Padâ ta' enga'. Arapa ma' nyarè lako, ghulâ ta' tao jâ' bilâ pas rembi. Kakaèna ta' tao, kappa'an ta' tao jâ' bilâ rembi. Tapè mon Kanjeng Nabi 1500 taon kemarin, terros bân sampèyan enga', èngghi napa èngghi? Alhamdulillah. Mon ta' enga' kalèbin eppan, ghi la biyasa la, la kapra la. Rèng bhujâ ta' kacapo' kalèbin eppa' rèya. Makin kalèbin ana' èkaloppaè kèya. Andi' ana' bârâmpa, Yu? 10. Oro. Mon 10 bânnè rembi', Yu, moros. Kasetowaan kita apal, nomor dua keluar ngandung polè. Kèjhâ ana' acerot-cerota. Paon-naon, jhân rèng dhisa kasondhul. Nomor tello' kalowar, marè molang arè, èperrè polè, ngandung polè. Afal jâ, kaloppaè. Sè kemmanan bânnè sè towaan? Ta' pa-apa, tok-tok cèthagghâ. Jadi mon la ghâli sè towaan, ya. Acerot-cerotan marè ana'. Ana' bânnya', jhâreng bhurina bâ'en, Yu, bhuri arta. Arapa mon bhuri arta? Pokok jhâ' aèng kembhâng, wah. Kan jhâ' arta nga' ghânèka, para rabu. Arta ta' osa katemmen ka bhumè jâ, Lè'. Ta' osa. Dâpa' kettessè naè', mettèr polè. Pokok bâdâ nyobaè. Aduh. Rembi', enga' kalahèranna ana', kaloppaè. Acabis ka Kè Nur, Kèyaè, abdhina alumni, ya. Alumni, ya. Alumni Kè Nuruddin, ya. Sapaan? Ya, kabbhi ngajhi, ya. Anu, Kèyaè, abdhina andi' ana' ampon. Oh, iyâ, alhamdulillah. Èpangabjhâ ka ajunan jhughân, Kè. Oh, iyâ. Sapa nyamana? Ah, nyamana, Kèyaè. Terros, bilâ sè rembi'? Ta' ka'dinto, Kèyaè, kaloppaè. Pokok. Ta' enga' ka rembi'na ana'. Ta' ka'dinto abdhina kaloppaè, Kèyaè. Kèng abdhina enga' dhâbâ, Kèyaè, sè rembi' lambâ'. Lambâ' kassa', Kèyaè, teppa' bhâko sè na'us. Oh, taon 98. Wah, enga'an Kèyaè ka rembi'na ana'. Embu'na rembi'. Dhu, lako laè. Kasondhul. Èkoca' rembi' jiyâ. Moros. Moros. Ka rembi'na ana' ta' tao. Anapa mon lahèrra Kanjeng Nabi ma' wah enga' kabbhi? Jhâreng 1500 taon la. Senin tangghâl 12 Rabiul Awal taon. Mudah-mudahan kèngèng syafa'atta. Amin, Allahumma. Amin. Nah, Kanjeng Nabi ka'dinto para sadhâjâ, lakar istimewa mulai lahir. Beliau molja bânnè polana dhâddhi nabi, bukan sejak dhâddhi rasul. Lahir Kanjeng Nabi ka'dinto istimewa, para. Lahirra Kanjeng Nabi bân sèdhâna padâ. Ta' nyèmpan dâri Senin. Terros hari besar sè bâdâ hubungan bân Ghustè Kanjeng Nabi Senin. Kanjeng Nabi lahir Senin, Kanjeng Nabi sèdhâ Senin, Kanjeng Nabi ollè wahyu diangkat sebagai nabi Senin, Kanjeng Nabi hijrah mangkat ka Mekkah Senin, dâpa' ka Madinah Senin, wa qila Isra Mi'raj malem Senin, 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 Senin. Ta' nyèmpan dâri Senin. Mon rèng Dempong, Ahad rembi' sèttong matè. Ta' padâ. Ta' padâ. Jhâu la pokon bân Kanjeng Nabi. Mèlana para rabu, rassa senneng èsto dân kaulâ para panjhennengngan masih tertanam dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi. Mudah-mudahan sampè' kèbâ molè dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu. Orèng lebur Kanjeng Nabi ka'dinto para rabu sadhâjâ ta' cokop amolot. Bânnè ghun ghâbây pangajiân amolot apol-kompol bân kanca arèya, bhunten para rabu. Orèng lebur Kanjeng Nabi ka'dinto para rabu sadhâjâ atoro' oca'. Orèng amolot rè bhâghus, mabâdâ pangajiân bhâghus, kèng Fatihah tahlil bhâghus, kèng coma inti dâri kaulâ para panjhennengngan amolot. 53 tahun, Kanjeng Nabi pun hijrah ka Madinah. Ngalle ka Madinah. Masanya di Madinah. Atoro' Ghustè Kanjeng. Pas bâdâ dhâbu, "Lau kana hubbuka li Muhammadin shadiqa ata'tah. Lau kana hubbuka li Muhammadin shadiqa ata'tah. Innal muhibba liman yuhibbuhu yuti'." Mon lebura bâ'na dâ' Kanjeng Nabi ongghuwân, lebur ongghu, senneng ongghu, èsto ongghu dâ' Kanjeng Nabi, ta' cokop amolod, tapè intinya lebih dalam, ata'tah. Dân kaulâ para panjhennengngan atoro' Ghustè Kanjeng. Yang merasa lebur ka Kanjeng Nabi, toro' oca' ka Kanjeng Nabi. Intinya, ka'rowa para rabu. Amolod rammè. Kèng dhâggi' ta' abhâjâng asar, billahi ta' mendhâng molodna. Ta' mendhâng. Kanjeng Nabi ghânèka kan pelotanna nyamana. Abhâjâng, dhâggi' pangajiân, èngghi ano, èngghi amolod, èngghi shalawat, èngghi kèng ta' abhâjâng, kan ta' toro' oca' nyamana. Intina rèng apangajiân, molod nèka para sadhâjâ. Atoro'a oca', ngèrèngnga Kanjeng Nabi akan menjadikan imam, beliau sebagai imam, dân kaulâ para panjhennengngan. Èngghi napa èngghi? Mon jhâ' lebur ongghu, senneng ongghu, èsto ongghu, cinta dâ' Kanjeng Nabi, atoro' Ghustè Kanjeng, toro' oca'. Dâ' remma, "Innal muhibba liman yuhibbuhu yuti'." Saongghuna orèng sè lebur, dâ' orèng sè èkaleburi masthèna ato-, orèng sè lebur, dâ' orèng sè èkaleburi masthèna atoro'. Ta' osa lebur ka Kanjeng Nabi, sampèyan lebur ka binèna. Noro' binèna. Empèyan tèdung bân embu'en. Ta' kèra tèdung bân binèna. Binè'an, sampèyan lebur ka lakèna, noro' lakèna. Empèyan tèdung bân eppa'na. Ta' kèra nyamanan tèdung bân lakè. Lo'-kèlo' nyaman. Èkaloppaè tamonèna jhâ' bâdâ è dimma. Noro' lakè. Mèra can rèng Madhurâ, "Cong, adâ' orèng noro' eppa', adâ' noro', mon ta' noro' lakè, noro' tingkir-pèkkir rèng towa." Jhâ' sakèng kèng bânnè atoran ro gendhing para rabu. Andi' ana' binè' èparajâ. Kapan rajâ la bhâghus, la raddhin, èbâghi ka rèng lakè'. Iyâ, molaè lèbbi para rabu. Adâ', molaè mowa. Èparajâ bânnya', èparaddhin, èpangajhi, èpasakola, èbhâghus-bhâghus, èbâghi ka lakèna. Bilu' lè' molaèna, Pa'. Molaè remmo', Pa'. Pa', samè para rabu sadhâjâ. Orèng towa andi' ana' lakè', pangajhi, pasakola ka pondhuk, kadhâng noro' kanon sè binè'. Arapa? Aro katotopan lebur. Topo bân lebur. Ta' mèkkèrè adina rèng towa, adina bhâlâ, adina bengko. Tamonèna èkaloppaè jhâ' bhennem è dimma. Tèdung bân binèna. Arapa? Lebur. Èngghi napa èngghi? La padâ lebur, padâ senneng, padâ èsto, padâ cinta. Sè nyaman apa? Ro'-toro' oca'. Èngghi napa èngghi? Sampèyan binè'an, arè lakèna lebur ka sampèyan, senneng kabbhi. Poko' mènta sampèyan ka lakèna. Èbâghi kabbhi, Pa'. Ngoca' sè binè', "Ka', abdhina mènta kalambhi." Wah, èmellèyaghi. "Iyâ, Lè'." "Mènta sarong, Ka'." Èmellèyaghi sarong. Èngghi napa èngghi? Ngoca' sè lakè', "Dina, Lè'. Poko' bâ'en mellè." Engko' la ngala'ana. Adâ' kalambhina lakèna. Abhâng kakabbhi. Boko malolo. Kalambhina binèna, wuh, anyap-grenyap, anyar malolo. Din lakèna, sè taon lambâ' tak-kotak, satèya kotak polè. Sè alumni lambâ' biru, satèya biru polè. Sarong wadimor malolo. Gajah Duduk. Sarong Gajah Duduk. Mon èangghuy ro, enga' terpal. Sowak ka di-buri. Arè, Lè', dungan arè, Lè'. Sajuta hada, sajuta hada. Ao, binè'an. Din lakèna mèyan jhâ' mah nang alaè, iyâ tak-kotak. Koros malolo. Matè kè pakoros lakèna ro. Ibu dâ' remma iyâ. Pas tadâ' lakè lempo. Jârèya dâri lebur, takèr èkaloppaèn sè ngangghuya dhibi'. Arèya dâri lebur, èkaloppaèn ka sarongnga dhibi'. Din sè binè' anyap-grenyap takèr. Kalambhi apa sè ta' èangghuy arèya? Jârèya kèng lebur. Anapa para rabu sadhâjâ? Rèng lakè' rè senneng, pas ngaghi nèka. Ro'-toro' oca' panjhennengngan ka lakèna. Èngghi napa èngghi? Rèng binè' lebur ka lakè. Sè lakè' la noro'è kasokanna panjhennengngan, noro'è karebbhâ binè, mènta mèra, mellèaghi mèra, mènta biru, mellèaghi biru. Samangkèn bhâghina rèng binè, mon jhâ' sampèyan lebur, nèser, èsto, cinta ka lakèna, noro' lakèna. Èngghi napa èngghi? Apa jhân sè lakè'? Pala èpènta bi' sè lakè', ma' polè messen, matana bâghi. Lè', ngonjhur. Ngonjhur, Pak. Jâgâ andhekko. Soro ngonjhur, nongkèrè. Enggak tem-tem, Bang. Cinta, Mas, cinta, cinta. Aghentang, Lè'. Nunggu. Licik panjhennengngan. Munafik orèng binè' ngajhi. Mon cè' lebur, èsoro ngonjhur, noro' ngonjhur. Mon cè' lebur, soro mèrèng, noro' mèrèng. Kènè' ka leburnya. Soro ghentang napa? Ta' enjâ'. Munafik ngakènè. Mon salamet panjhennengngan. Amin, Allahumma. Arèya hubungan lebur ka lakè ka binè, para. Sè lebur ka lakè, toro' oca' ka lakè, sè lebur ka binè, toro' oca' ka binè. Samangkèn, para bu sadhâjâ, bânnè okoran lebur ka lakè bân ka binè, tapè lebur dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bârâmma mon lebur ka Kanjeng Nabi, atoro' oca' dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi. Mon Kanjeng Nabi makon abhâjâng, torè abhâjâng. Sè ghun abhâjângnga, lebur Kanjeng Nabi, tapè ta' abhâjâng. Tan Kanjeng Nabi engko' rè mon pas kana'-kana' sè ta' endâ' abhâjâng, saat ngapolong tèkos buko, iku, Pak, can Kanjeng Nabi. Bârâmma tèkos buko? Èngghi ngakan malolo bârâ. Colona kèmo enga' marmot tambu sè. Soro abhâjâng ta' abhâjâng. Tèkos buko sè ta' abhâjâng. Lebur ka Kanjeng Nabi wong ta' abhâjâng. Mon bi' Kanjeng Nabi pokona abhâjâng, abhâjâng. Bi' Kanjeng Nabi pokona apasa, apasa. Bi' Kanjeng Nabi pokona haji, haji. Mon kellar, mandhâr kellar para rabu. Amin, Allahumma. Kanjeng Nabi ka dhunnya kènto para bu sadhâjâ, andi' lè-ollè, andi' lè-ollè. Nyamana Islam, aghâma. Aghâmana Kanjeng Nabi Islam, lè-ollèna Kanjeng Nabi kènto Islam, ka dhunnya kènto. Islam, syahadat, shalat, zakat, puasa, haji. Kanjeng Nabi, Pangèran adhâbu neng hadis qudsi, "Muhammad, khalaqtuka min nuri wa khalaqtul aflaka min nurik. Laulaka ya Muhammad, lama khalaqtul aflak." Cong, sèngko' aghâbây bâ'na dâri tang nur. Dhâddhi Kanjeng Nabi nur Pangèran, sapotong dâri nurèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kanjeng Nabi, Pangèran, Kanjeng Nabi, Pak. Berarti makhluk sè pertama adâ'-adâ', langngè' ghi' tadâ', bhumè ghi' tadâ', manossa masih belum, Malaèkat Jibril ghi' tadâ', Kanjeng Nabi ampon bâdâ neng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berarti Pangèran Kanjeng Nabi, Pak. Parcajâ ka Pangèran, ta' parcajâ ka Kanjeng Nabi, sala. Parcajâ ka Kanjeng Nabi, ta' parcajâ ka Pangèran, sala'an polè. Dua-duanya, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah." Nèka Islam, la. Terros dalam Islam jhughân bâdâ nyamana bhâjâng. Asholat dhân kaulâ para panjhennengngan para rabu. Sakejjhâ'. Wong bhâjâng kènto pernah ètanya'aghi bi' sahabat Kanjeng Nabi, "Ayyul a'mal afdhal? Ayyul a'mal afdhal?" Kanjeng Nabi, "Ponapa kalakowan sè palèng bhâghus, Kanjeng Nabi?" Kanjeng Nabi adhâbu, "As-salawatul khamsu ala waqtiha." Abhâjâng tepat pada waktunya. Kaulâ bân sampèyan abhâjâng dhing waktona. Mon bânnè waktona ta' bhâghus abhâjâng. Pa' pon manjheng dhuhur, abhâjâng dhuhur. Pa' pon manjheng asar, èngghi abhâjâng asar. Pa' pon manjheng maghrib, èngghi abhâjâng maghrib. Mon kol 10 abhâjâng dhuhur, ta' manjheng, arapa? Iyâ, ngalè' ghâllu kol 10. Ta' bisa. Pokokna abhâjâng tepat pada waktunya. "Inna sholata kanat 'alal mu'minina kitaban mauquta." Bhâjâng ka'dinto para bu sadhâjâ, kitaban mauquta, kawâjibhân sè èwaktowèn bi' Pangèran. Kawâjibhân sè èwaktowèn sareng Allah Subhanahu, abhâjâng dhing dâpa' ka waktona. Jhâ' lako abhâjâng. Dâggi' tako'-tako' ca'bârâ abhâjâng kambu sakalè. Pas ghân tello arè ta' toron neng masjid. Macocong colon mattowana. Cong, bângal ka attas bi' colon bâcong. Ta' bhâghus orèng lako abhâjâng. Abhâjâng dhing waktona, pa' pon marè ambu, jhâ' lako abhâjâng. Dâggi' polè. Ngakènè ka para muslim. Sakonè' kan waktona abhâjâng. Asholat, azakat polè. Kaulâ bân sampèyan azakat. Mon zakat fitrah utamana kassa' kan para muslim, ya. Sè mestè bân taon zakat fitrah. Èngghi Apa zakat fitrah ka'dinto? Kakanan wat-kowatan, kakanan wat-kowatan sè ghentang bân taon. Bisa jhâghung, bisa bherrâs. Èngghi napa èngghi? Nyarèyaghi zakat sè ghus-bhâghus, wah, atorraghi. Ka'dinto zakat sè ghentang 30.000. Jhâ' kadhâng sè èkazakat, bherrâs wah salapang kapang, wah. Kalabân kapang, can ghuna, ma' lem-celleng ghâllu ri' inongko. Ma' bâdâ ngazakat, wah, bân kapang mani bânnè. 30.000. Pakèt saos bellung tiga, 60.000. Mellè pakèt 60.000 samènggu kowat, ko'. Wah, sataon bhenteng 3.000 bân kapang rèya. Celleng bui. Ajunan para rabu sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè bhâdhân kaulâ moljâ'aghi zakat. Pas apasa polè. Dalam Islam juga ulama sampèyan wajib apasa. Can Kanjeng Nabi, "Sumu tasihu," apasa bân bârâs bân mon apasa. Bârâs bân apasa. Èngghi apasa. Imma bi' Pangèran bârâs zahiran, fisiknya rè bârâs, bârâs bhâdhânna dhân kaulâ para. Au batinan, atau bi' bârâs bhâdhânna bi' Pangèran. Dhâddhi bârâs zahiran jhughân bârâs batinan. Mudah-mudahan, amin, Allahumma. Èpakon hajji, mon kellar. Orèng nèka hajji, mon kellar, ta' kellar, ta' osa. Cokop entar ka masjid. Orèng kèto para sadhâjâ. Dalam aturan, dhân kaulâ para panjhennengngan, èstona hajji kèto dhâmmang, mon kellar, ta' kellar ta' osa. Dengan kata lain, hajji kèto ta' wajib, hajji kèto ta' wajib, kecuali kellar. Sè dalam aturan, "Walillahi 'alan nasi hijjul baiti man istata'a," man istata'a, mereka yang mampu saja. Wajib haji pasèra? Man istata'a, mereka yang mampu, tidak mampu tidak usah. Kan kadhi kènto para Gusti. Wajib mon kellar, ta' kellar ka masjid. Nah, syahadat, salat, zakat, puasa, haji, mon kellar, ta' kellar ta' osa. Orèng kadhâng pèkkèrra haji malolo. Rèng ta' andi' pèssè. Mon ta' andi' pèssè, jhâ' sa-posa. Ta' dhusa panjhennengngan mon ghun ta' haji. Cokop entar ka masjid. Jhâreng asurbanna kèyaè, dhu, ghun asurbanna 60.000. Ollè asurban la. Songko' potè padâ ta' ponapa. Orèng ghun asurban rè ta' osa haji. Tèka ta' haji, mon ghun asurbanna ta' ponapa, para. Lebbi-lebbi mon kaonjhângan. Mon tar kaonjhângan asurban ta' ponapa bhâghus, tèka ta' ka Mekka. Otabâ abhâjângnga, otamana mon bi' abhâjângnga. Abhâjâng kèto asurban bhâghus. Kèto Kanjeng Nabi sè adhâbu, "Shalatun bi imamah afdalu min sab'ina shalatan bi ghairi imamah." Abhâjâng sakalèyan asurbanan bhâghusân bân 70 kalè, tapè ta' surban. Tèka ta' ka Mekka. Sè ta' ka Mekka, entar ka masjid asurbanan sakalèyan, bhâghusân bân 70 kalè, tapè ta' surbanan. Yâ, torè, mon entar ka masjid asurban, ta' ponapa. Kè jhâghut segghut mon ta' haji. Dhâggi' mè' tanya'aghi tatangghâna, "Wah, kono tar bârâmpa bân, Ka'?" Nah, yâ ta' tao sè nyaot, wah, dhâggi' tanya'aghi lo, wah. Dhâddhi angghuy mon abhâjâng. Angghuy mon kaonjhângan. Ampon, sabâ' la nèka. Mon mandi'in sapè, nyèram bhâko, aghâlluwi lolo, jhâ' surbanan. Wuh, mandi'in sapè surbanan, enga' dhin Sunan Kalijogo. Ètanya'aghi tatangghâna, "Bâ'na cako' è dimma?" Arèya kan kasambet, Pak. Kanjeng. Ajunan para rabu sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè bhâdhân kaulâ moljâ'aghi. Ponapa polè lakar hajiyân malarat samangkèn para rabu. Ri'-bâri'na pajhân tadâ' la. Èkakan corona, wuh. Sè cacat corona rowa, hajiyân tadâ', Pak. Pas tako'an ka corona, tako'an ka panyakèt bân ka Pangèran. Orèng pas masker kabbhi. Mè' ngambi' malolo, Pak. Yâ, torè para rabu, mon jhâ' lakaran, mon jhâ' lakar mangkèn soro masker bi' naghârâ. Ghulâ andi' kèya masker. Sakalè-kalè. Neng motor bâdâ siap masker. Bi' bâdâ rèng katanya, Pak. Bâdâ dhâddhi masker. Tapè, yâ, ghu sakalè-kalè. Tapegghâ mon nya-nya ghâllu. Huh, jhâ' ghulâ ngoca' ka tatangghâ, "Empèyan jhâ' dheng-gendheng, jhâ' lako masker. Ma' polè ghun masker, tekka yâ cora-colon empèyan, mon jhâ' mana sakè' yâ pagghun sakè'." Jhâ' la todhâ panjhennengngan. Angghuy mon bâdâ rèng katanya, Pak. Mon tadâ' rèng anadina jhâ' ka masker, tapegghâ. Bellâi tapegghâ. Angghuy, angghuy sakalè-kalè. Karena mon ghuna masker ta' ponapa, mè' pas bâdâ abu maso', Pak. Mungkin nolak penyakit ta' bisa, porkè napa kèra bisa. Mon ghuna masker, panolan penyakit rè bânnè masker. La haula. Mon jhâ' nora' Kanjeng Nabi, la haula. Kanjeng Nabi adhâbu, "La haula wala quwwata illa billahil aliyil azim, dawa'un min tis'in wa tis'ina da'a." Maca la haula sakalèyan tambhâ obat bârâs dâri 99 panyakèt. Alhamdulillah. Bânnè amasker, adâ'. Takan, ka roma. Takan. Ra becco, abecco. Ya, atorè abecco. Ta' ponapa. Islam sudah dari awal abecco la. Kaulâ bân sampèyan cè' lambâ' molaè ghân rembi' èbeccoè, Pak. Bânnè ghun èbeccoè orèngnga, tamonèna èbeccoè kèya. Èngghi napa èngghi? Wah, bânnè ghun èbecco orèngnga, tamonèna èbeccoè. Mon pas kaulâ bân sampèyan abecco ghân molaè 2020 rèya, berarti orèng rowa ta' èbecco tamonèna lambâ' rowa. Nah, ghânèka para pemirsa. Mon abecco, becco. Mangkèn maso' ka bank, entar ka bank, entar ka makassar. Cè' la ora siap masker. Kaulâ siap masker. Maso' masker. Karena ta' èbâghi mon ta' maskeran. Kèya masker kaulâ. Rè bânnè embi', rè mon polana jâ. Rè tèmbhâng ta' èbâghi entar ka bank, yâ, dina masker. Anu, Kèyaè, abecco. Oh, èngghi. Kamma abecco? Yâ, kassa', Kèyaè. Anapa kaulâ mandiya, Pak? Èbâ mènga. Oh, ampon. Kassa' napa bhâreng panjhennengngan, Kèyaè? Kalèma. Ampon, Kèyaè, ta' mendheng. Mon pas maso' kabbhi kalèma pas entar mandi malolo. Ta' èbâghi, yâ, pok-kopok rè jhâ' kaulâ. Dhâddhi mon ghun abecco, nanti kan mandi sakalè ta' èbâghi. Kaulâ bânnè ghun abecco, mandi mon èbâghi. È dimma jhiddhingnga mara? Ta' èbâghi, jâ, ta' èbâghi. Kakorangan aèng, jâ. Rèng Islam bukan sekarang. Dâri lambâ', jhâ' dhân kaulâ para panjhennengngan ampon abecco. Dâri lambâ' ampon dhân kaulâ para panjhennengngan asoccè. Mandhârân èpasoccè zahiran wa batinan. Amin, Allahumma. Mandhâr dhuriyâ mondur panyakèt parèka para rabu. Amin, Allahumma. Hajjiyân ri-bâri' tadâ' la. Arapa? Èkakan panyakèt jârèya. Orèng Wahabi jârèya nga' ghânèka, orèng Arab kan kènto para mustè jâ, lakar karebbhâ dhibi', wa. Padahal è dimma can kaulâ? Kaulâ è bas TV kassa', pas sofa maro èbeccoèn, pinggir kabo èbeccoèn kabbhi. Malè anu can panyakèt, sè maccowèn ro panyakèt, ta'? Adâ' di Makkah itu ada lah, ada panyakèt para rabu. Sanèka pon para rabu sè. Ri-bâri' la ta' èpahajji la, masyaallah, nyorot polè. Hajjiyân nyorot. Mangkèn nèka sajân jhâu para rabu. Nyettor samangkèn, manabi nyettor hajji samangkèn, ollè porsi panjhennengngan ngantos 27 taon. Wuh. Nyettor samangkèn, samangkèn ghi' kèra 27 taon. Mon omorra panjhennengngan 60, nyettor la 50, samangkèn marè bânnya' ebuna sampèyan. Almarhum. Ta' nompa' kapal sampèyan, nompa' katèl. Kèrè jin-dâjinna la. Tabâng Mekka ghânèka. Kèng mandhâr ghi' padâ lanjhâng omor, dhân kaulâ para panjhennengngan èparèng dâpa' Mekka ka Madinah. Amin, Allahumma. Wajib hajji mon kellar, ta' kellar ta' osa, cokop entar ka masjid. Lakè'an, binè'an ta' osa. Binè'an ta' osa entar ka masjid, lakè'an ya sè entar bhâi. Apakah binè'an ta' ollè entar ka masjid? Bhunten, bânnè ta' ollè. Kèng bhâghusân abhâjâng neng è bengkona. Arapa mon binè'an entar ka masjid? Mon binè'an entar ka masjid, lakè'an ta' dhâddhi abhâjâng. Ajhâk-jhâk binè'an la. Usolli fardhu zuhri, Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Berapa nomor WA-na, Mbak? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Sal-sal masjid, Bah. La, la, la. Sal masjid. Sal but, Bah. Enga', Bah, nga'-enga' lakè'an. Arè kanca kellas nambah. Oh, menjawab kanca kellas kene, Bah, nga'-enga' para rabu. Sè lambâ', Ro, sè lambâ'. Meno'-mano'an, Bah. Ajunan para rabu sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè bhâdhân kaulâ moljâ'aghi. Kaulâ nga' ghânèka mon bâdâ alumnian, Ro. Nga'-enga' nè. Enga' ka sè lambâ' rèya. Nèka kaulâ. Mon sampèyan, èngghi sara'an polè mon sampèyan. Ajunan para rabu sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè bhâdhân kaulâ moljâ'aghi, kèto hajji wajib mon kellar. Nah, yang sekian kewajiban dalam Islam kèto para rabu sadhâjâ, sadhâjâ hokomma wajib, syahadat, salat, zakat, puasa, haji, hokomma wajib. Kèng ghun wajib orèng abhâjâng, mon wajib orèng hajji ta' padâ. Hajji rèya wajib mon kellar, mon bhâjâng adâ' kellar ta' kellar, abhâjâng. Ta' kèra, Kèyaè, ta' bisa abhâjâng, Kèyaè, sakè', Kèyaè, ta' dhing manjheng. Abhâjâng toju', ta' bisa toju', Kèyaè, sakè' sara, alèngker. Abhâjâng alèngker, Karè matana lep-kellepan, Kèyaè, cengkal-cengkal. Ada. Pabhâjâng tekka matana, pokok bâdâ pèkkèrra. Ampon ngèddem, Kèyaè, karè dhâggi'-dhâggi'. Pabhâjâng dhâggi'-dhâggi'. Asat molaè bâri', Kèyaè, dhâggi'-dhâggi'. Bhâjângaghi, bhângkarè la. Matana la ngèddem, dhâggi'-dhâggi' la tadâ'. Mon èghi katèl ya, obus la. Karè mèlè panjhennengngan. Jârèya bhâjâng. Adâ' mampu tidak? Kellar ta' kellar, adâ' kellar ta' kellar, abhâjâng. Mon ta' abhâjânga, bhâjângaghi. Pèlè. Abhâjânga, bhâjângaghi, na. Mara, nyot. Abhâjânga, bhâjângaghi, na. Oke, sè ta' abhâjânga. Ghentang, bhâjângaghi, na, Pak. Bhâjâng, ya, sejjhâ', Pak. Orèng marat-marat, ghâdhujhu kodhu bhâjâng. Pèkkèran rèng hajji malolo, rèng ta' abhâjâng. Mon ghun hajji pèttong kalè sakejjhâ', umroh bân bulân, ta' abhâjâng, èsombu bi' Pangèran, poro kèlap èsolep. Abhâjâng. Abhâjâng ghâllu, buru acaca hajji. Dhu mandhâr tekka hajhât saos. Amin, Allahumma. Itu Islam. Syahadat, salat, zakat, puasa, haji. Kaulâ bân sampèyan nèka para sadhâjâ penganutnya, nyamana Muslim. Mon aghâma kaulâ bân sampèyan Islam, orèng arèya nyamana Muslim. Apa Muslim? Al-Muslim kal mayyit fi yadil ghasil. Orang Islam yang sebenarnya padâna bân mayyit neng tanangnga orèng sè mandi'in. Orèng Islam rèya padâna bân mayyit neng tanangnga orèng sè mandi'i. Bârâmma mayyit atoro' oca'? Adâ' mayyit ta' atoro' oca'. Can, anu, para rabu. Mon can sè mandi'in mayyit soro, bâdâ mayyit. Can sè mandi'in, tèdung. Mayyit noro', noro' tèdung. Mon can sè mandi'in, napang, mayyit noro', noro' napang. Jhâ' mayyit pagghun terro oca'. Mon can sè mandi'in, aghentang, mayyit noro' aghentang. Mon pas bâdâ mayyit soro, tèdung, pas manjheng. Bânnè mayyit, rowa, din-dâdin, rowa. Onjhepaghi, Pak. Arè mayyit, mon nyamana mayyit, orèng Islam mayyit, ya terro oca', para rabu sadhâjâ. Èngghi napa èngghi? Ketika ento, para rabu sadhâjâ, sami opama pas bâdâ, pas bâdâ mayyit, pas pellèra, congkong ngono ya. Bânnè mayyit, rowa. Merri, ya, rowa. Pas mayyit, pas bâdâ mayyit. Oh, mayyit apa? Jadi, mayyit mana jadi? Mon mayyit rè terro oca', para rabu. Mayyit kèto terro oca'. Mudah-mudahan para rabu sadhâjâ. Dan kaulâ para panjhennengngan. Amin, Allahumma amin. Mon dhâddhi orèng sè terro oca'. Amin, Allahumma amin. Ajunan para rabu sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè bhâdhân kaulâ moljâ'aghi. Kèto para rabu sadhâjâ. Dhâddhi mon aghâma dan kaulâ para panjhennengngan nyamana Islam, dan kaulâ para panjhennengngan nyamana Muslim. Kemudian para rabu, Kanjeng Nabi ka dhunnya kèto sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èkon-pakon. Arapa salaèn Islam? Èkon-pakon. Pertama, kaangghuy molang tata krama dâ' ka dan kaulâ para panjhennengngan sing kata saos. Tata kramana panjhennengngan ka ghuruna, tata kramana panjhennengngan ka rèng towana, tata kramana panjhennengngan ka mattowana, tata kramana panjhennengngan ka tatangghâna. Bânnya' para rabu sadhâjâ. Kanjeng Nabi, Allah Subhanahu wa Ta'ala matoran Ghustè Kanjeng Nabi kèto malè ghâmpang ètèro, malè ghâmpang ètèro bi' dan kaulâ para panjhennengngan. Kanjeng Nabi kèto ghâmpang ètèro Kanjeng Nabi. Dhâddhi matoran manossa, walaupun lakar bâdâ manossa-manossa laèn, walaupun lakar bâdâ manossa-manossa laèn, bâdâ manossa, makhluk laèn sè bhâghus, tapè para rabu sadhâjâ, tapè para rabu sadhâjâ, ta' kennèng tèro bi' dan kaulâ para panjhennengngan, ta' kennèng tèro. Sè kennèng tèro, ghâmpang ètèro adalah beliau, Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ajunan para rabu sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè bhâdhân kaulâ moljâ'aghi, nèka kèto Kanjeng Nabi para rabu. Dhâddhi, patoron sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala ka beliau ghâmpang ètèro, manossa biyasa. Laèn bân malaèkat, walaupun bâdâ malaèkat, makhluk bhâghus, kèng ta' nèng tèro malaèkat, ta' kennèng tèro. Ta' kennèng tèro. Dhâddhi, bhâghus. "La ya'shunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun." Ta' onèng rassana ma'siyat ka Pangèran. Sakabbhiyânna parèntana Allah ètolongè kabbhi, èlakonè sareng para malaèkat kèto, para muslim. Malaèkat kèto. Kèng mon ètèro ta' bisa. Arapa malaèkat? Tadâ' eppa'an, tadâ' embun, ta' lakè', ta' binè', ta' ngakana, ta' ngènomma. "Wal malakul ladzi bila abi wa um, la akla wa la syurba wa la nauma lahum." Malaèkat tadâ' eppa'an, tadâ' embun, ta' lakè', ta' binè'. Ta' lakè', ta' binè'. Dhâddhi, ta' bisa ètèro. Jhâ' la malaèkat mara dhâbu. Malaèkat nèka pas èocola ka binè'an, ta' kèra nyakèt, ta' kèra. Mata bâ' sampèyan ocol, nongko' mara. Ta' nèng tèro malaèkat. Mangkèn Pangèran pas matoron Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anapa Kanjeng Nabi ghâmpang ètèro? Kanjeng Nabi mudah ètèro, bhidhân kaulâ para panjhennengngan. Beliau andi' eppa', beliau andi' embu', beliau Kanjeng Nabi jhughân para rabu sadhâjâ, dâremma para rabu. Kanjeng Nabi andi' raji, mala bânnya' rajina Kanjeng Nabi. Rajina Kanjeng Nabi 11, Cak. Rajina Kanjeng Nabi kèto 11. Wuh, bânnya' para rabu. Kèng ghun bhidhâna tèmbhâng Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman kèto rajina 100. Wuh, ta' alako laèn. Aduh, binè'an. Oh, iku. Mangkana mbah kaulâ bân sampèyan abinè duwâ' kana rèya ghâriyâ. Nabi Sulaiman rajina lè' 100. Wuh, ta' alako laèn Nabi Sulaiman. Merrè pon malem. Adâ' teghun tellor bânnya' para rabu. Anapa para rabu sadhâjâ? Èngghi, mè' ka'dinto. Nabi Sulaiman kèto sehat orèng. Lakar beliau soghi, ghântheng, rajâ polè. Dhâddhi rajina bânnya'. Mon kaulâ bân sampèyan para rabu, bâ' ta' kèra binè nga' jârèya, èketthok pellèrra bi' binè. Èketthok. Mangkana mon binè jhâ' patemmo. Jhâ' bhâk-rembhâk bân rèya. Duh, entar ta' ètemmo, aman. Ajunan para rabu sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè bhâdhân amoljâ'aghi. Nah, Kanjeng Nabi kèto rabu sadhâjâ èpatoron bi' Pangèran kaangghuy molang tata krama sè saè. Tata kramana bân tatangghâ. Kanjeng Nabi kèto para rabu, manabi alongghu, manabi alongghu Kanjeng Nabi bâuna toron. Nèka napa toron? Nèka nè. Nyaman. Dhâddhi jhâ' ghi-tèngghi bâu mon neng bân kanca bân bhâreng. Ta' nyaman mon bâ' èpatèngghi. Ma' takerrènga' jârèya, tèngghi ghi-tèngghi bâu. Orèng tèngghi bâu ka'dinto lambang dâri orèng rèya sombong. Ta' bhâghus orèng sombong. Ayo, sè laèn rèya bâjâ kata malolo, yâ. Ta' bhâghus. Jhâ' ghi-tèngghi patoron. Tuh, nah, lè ta' tersinggung sè laèn. Kan nyaman, ta' apa-apa, kan. Pas kan ilmu akhlak, bâdâ nyamana layyinul janib, layyinul janib, lemmas lembung. Nèka, tengngana rè, mon alongghu, nyaman. Nah, nèka. Mon bâ' tanyèng, ènga' din robot dâ' iyâ, ro. Ta' èburu iyâ, orèng abâ' jubâ' cè' sombongnga. Nah, nèka, tao lè, dhâddhi jhâ' nyèng-tanyèng. Tekka salaman bân bhârengnga. Palèng bhâghus lè, sanèka na, palemmes. Mon bâ' salaman dâ' iyâ. Palèng aperrèng tengngana. Bapa' bhulu rèng rè-ghâllu. Jiyâ santai. Dâ' remma. Ma' bâdâ orèng bâ' salaman nèng arè. Ta' bhâghus. Palemmesan, tekka bân kancana para rabu sadhâjâ. Orèng hormat nèka para rabu. Ta' osa ka sè towa'an, ta' ka sè ngodâ'ân, jhât hormat nèka bhâghus. Jhât bhâghus. Nèka, terros Kanjeng Nabi manabi alumampa. Kanjeng Nabi alumampa, ajhâlân nganèka, alumampa Kanjeng Nabi sedheng. Mon ngolat ta' terlalu ke atas. Tas-ngattas ghâllu ta' lebur kèya. Sombong orèng ngattas. Ngapa jhâlânna malèng, Pak? Apa bâdâ orèng ta' kèra jhâlân adâ' ngaè-ngaè jiyâ. Ta' bhâghus, yâ. Èngghi jhâ' bâ-mabâ. Orèng tako'-tako' ca' wara, ko' ca' ustad, ko' tondo wadu. Udah, yâ. Jhâ' bâ-mabâ. Adâ' remma, mon bâdâ jhurâng nongngep sampèyan. Kala' man-nyaman Kanjeng Nabi bhunten. Ngabâs bâuna bhâreng. Dhâddhi manabi alumampa, ngoladhin bâuna bhâreng. Bâuna kaca sajâdâ. Dhâddhi pandangan tidak terlalu ke atas, pandangan tidak terlalu ke bawah. Nyaman lah Kanjeng Nabi. Dhâddhi semuanya èkennèng contoh. Ma' polè Kanjeng Nabi mella' ngèddhem. Palèng bhâghus Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan ulama tasawuf, "Idz la dalila ala tariqi ilal ilah illa mutaba'atur rasulil mukmila fi halihi wa fi'alihi wa maqalihi, fatatabbi'anna wa tabi'an la ta'dila." Ta' bisa dâpa' ka Pangèran, tadâ' lanjhârân ghulâ sampèyan patuh dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, illa mutaba'atur rasul, kecuali ngèrèng Ghustè Kanjeng, kita ikuti Ghustè Kanjeng Nabi. Ngèrèng Kanjeng Nabi ponapana? Fi halihi wa fi'alihi. Lalakon-lalakonna, pola tèngkana. Ngèrèng Kanjeng Nabi pola tèngkana. Wa maqalihi, bân dhâbuna. Adâ' Kanjeng Nabi lalakon sifat dhâbu sè nyongkanè orèng laèn. Adâ' Kanjeng Nabi tao nèng rassana lèbât ghulina sakè' ka orèng laèn. Pokon Kanjeng Nabi cè' nyamana para rabu sadhâjâ. Mandhâr bisa dhâddhi orèng sè ro'-toro' Kanjeng Nabi. Amin, Allahumma. Tao sa Kanjeng Nabi, rajina. Kanjeng Nabi kèto rajina bânnya', 11. Sè palèng raddhin, palèng ngodâ, paraban, jangkung tèngghi, Siti Aisyah radhiyallahu anha, pottrana Abu Bakar radhiyallahu anhu. Raddhin Aisyah nèka, orèngnga jangkung, patot, ghâghâ, paraban polè, palèng ngodâ. Alongghu bân Kanjeng Nabi. Alongghu. Kanjeng Nabi, Siti Aisyah. Alongghu. Pas maduna lèbât, asmana Siti Hafsah. Siti Hafsah. Raddhinna Kanjeng Nabi, raddhin sadhâjâ, tadâ' sè jhubâ'. Ghun Siti Hafsah nèka pendhâ'ân, pendhâ'ân sakonè', mandhâp, Pak. Mandhâp. Ah, karna nyaman la madu lagi, nyaman la madu, jhâ' sakèng rèng Demprong, jhâ' rèng la madu lèbât. Kan gredhebbhân maghun ngarana. Buktèna Siti Aisyah lakar aberri' isyarat sè ta' saè ka Siti Hafsah. "Mas, Kanjeng Nabi," karakan. "Mas, Kanjeng Nabi." "Iyâ, apa, Lè'?" "Wah, Mbak," Siti Hafsah, "Arapa, Lè'?" "Apa, Lè'?" "Kothè'." Nengnga, yâ, tadâbu nèka. "Mas, Kanjeng Nabi, kènto, Mbak Siti Hafsah, arapa, Lè'?" Jhâ' sakènga ca' ngana ro. Kothè', Pak, kothè', Pak. Kanjeng Nabi bhuka, padahal bânnè pas kothè' polana Aisyah raddhin, polana jangkung, paraban, patot. Sè adhâbu ka Hafsah, kothè'. Kanjeng Nabi duka Aisyah, bân sè neng dâjâ ro, sè neng dâjâ ro, dhusa Aisyah. Jhâ' sakènga dhusa sè neng dâjâ ro, bi' engko' èbuwâng ka tasè' Aisyah, maka tasè' ro lekko Aisyah. Ghun nengnga rèya, pas lekko tasè' sasongsongan ro. Pas rèng Dempo tatemmo bân maduna. Wuh. Aghi mo bân pèng-kopèngan ngarapa. Aduh, sesontel, sennok, sennok, sontel. Bânnè ghun dhâddhi lekko ngara tasè' songsongan, dhâddhi cellot ngarawa. Salbut, Pak. Mangkana jhâ' patemmo. Malè ta' saspang. Cocok kalakèyan. Ma' iyâ ketone malah. Tenang, tenang, yâ, Mina. Ta' kèra padâ pa' abinè. Tako' kèya, yâ, tako' kèya. Pèssèna mè' ta' mendhâng, molaè temmo rèya salbut. Mon ghulâ enten ta' kèra temmo para rabu. Tar kaonjhângan, mamangkat è bâbâri. Pangajiân dhuli pamarè, molè ghâllu. Ta' ètemmo. Tako' salakèya penceramah mon binè'an. Per-nyepper pola. Ghulâ rèng ngoca' ka ghulâ, "Mon kèyaè rèya bisa binè duwâ' rè lècèkan." Lècèk dinah tekka lècèk, pokok binè duwâ' èko. Kan lècèk rè sèttong, ghânjhârânna rèng binè 70. Adâ' lècèk kattong, ètambâ 70, ghânjhârân ombus la. Entar selamet, tak ketemu. Ajunan para rabu sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè bhâdhân kaulâ moljâ'aghi. Nèka ghulâ palèng jhâu para rabu, ghulâ mon pangajiân ènggir-pènggir tata jangan. Nèka tako' ètemmo engko' para rabu sadhâjâ. Ajunan para rabu sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè bhâdhân kaulâ moljâ'aghi. Nah, kènto para rabu sadhâjâ, dhâddhi Kanjeng Nabi kènto bânnè ghun sifatta, bânnè dhâbuna, ghulina. Beliau ta' onèng rassana nyongkanè orèng laèn. Mudah-mudahan dhân kaulâ para panjhennengngan kèngèng syafaat. Amin, Allahumma amin. Ajunan para rabu sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè bhâdhân kaulâ moljâ'aghi, sehubungan kalabân alumni kènto para rabu sadhâjâ, apa ghunana? Nah, kènto malè nyambung ka ghuruna panjhennengngan sènga', jhâ' ngal-bângal ka ghuruna, sambung para rabu, sambung. Silaturahim bân ghuru. Ghuru kènto para rabu sadhâjâ, Ano, ghân la bâdâ santrè enga' dâteng ro, jembhâr, ca'-oca'an ca' kasar, ta' ngèbâ pa-apa, wah. Wah, kan bâdâ orèng kadhâng, "Apa engko' èkacabis jâ? Dinah teka ta' acabis." Ghulâ para rabu mangka pondhuk è Banyuanyar ta' iki. Ghulâ ta' mèkkèrè engko' acabis ponapa, acabis sè sogiyân kèyaè. Andi' acabis, tadâ' dinah. Bâdâ remma. Kèyaè nèka cè' acabisân bârâmpa ratos, ta' kèra dhâddhi pèrak, ka. Pokok la bâdâ. Mon kèyaè, arapa, Bân? Bhunten, Kèyaè, sobung-sobung ponapa? Kèng kerrong. Adâ', ta'? Marè yâ, molè. Bânnè pangghâlghân ngabigghâl sè jembung, ro. Sè ta' acabis sè jembung, apa? Ta' osa, ta' osa. Pokokna acabis kerrong ka kèyaè. Dhulât panjhennengngan marè tor-ngatorè. Sambi tor-ngatorè kènto para rabu sadhâjâ. Lakar tor-ngator nèka tep anu, kèng ghun ngambi barokana. Sasènè' sakodhina bâ'na ghi' bhâghus ta' ponapa. Ta' ngatorè ta' ponapa kèya. Èsto, bânnè kèng dâremma. Kèya ro, bu, rejhekkèna bânnya', para rabu, bânnya' rejhekkèna, yâ, ta' osa kèr-pèkkèr. Ghulâ dhâbuwi majâdhi dhimèn. Cong, orèng ngajhi bân rèng morok, Cong, orèng morok bân rèng ngajhi, rejhekkèna kolak-kolak laèn. Lak-kolak laèn. Artèna, ma' polè takerra mènta ka Pangèran. Ka ta' mènta jhâ' dibherri'i orèng morok, pokok endâ' morok. Panjhennengngan jhughân para rabu sadhâjâ ampon nyabis ngambri barokana. Mara kadhâng ka ghuru ghi' nyalè, bâdâ sè nyalè. Samangkèn bâdâ santrè nèpo ghuruna. Wuh, ta' nemmo bâdân orèng arèya. Panjhennengngan paling tidak kèrèm Fatihah ka Kè Nur. Kèrèm, coba sempat acabis, nyabis, las-tellasan, tadâ' pa-apa, ndak nyabis. Punten, èsto, kèyaè kèto bhunga, pokok nangalè santrè la. Kaulâ mon nangalè santrè, pas maèn ka compo'. Pas ngombân ana', duh, katon kompoy, wah. Koni kompoy, koni kompoy. Èsto para rabu. Dhâddhi panjhennengngan sèttong lakar, èto kawâjibhân abhâktè ka ghuru. Nomer dua, sambung bân ghuru. Insyaallah, ma' polè èlmona bânnya', sama sè sakonè' barokah. Mandhâr-mandhâr para alumni, para santrè aktif, ataupun juga yang sudah alumni, mandhâr-mandhâr ollèya èlmo barokah sè bânnya' kalabân ridhoèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ajunan para rabu sè moljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè bhunten kaulâ moljâ'aghi, terakhir para rabu sadhâjâ, tèkennè' sakonè' karna cè' aktif molodhân kèto, pagi, dhuhur, dhâggi' marè maghrib, marè isya. Kaulâ palèng sakonè' saarè samalem nèka lèma kalè. Pa' kalè, lèma kalè. Kalè 2 bulân. Allah. Kaloppaè takar para rabu. Kaulâ dhing dâteng kol 1 dâpa' ka roma. Binè ngèdhâ la. Adâ' la. Wah, bilâ rèya? Èngghi, kata amrè sobbhuna ghânèka, Pak. Ngomong kita mangkat. Oh, kan molodhân. Nè sakonè' kèto para rabu mandhâr manfaat. Sekali lagi, para alumni yang terlihat peduli ka pondhuk pesantren, singkat saos panjhennengngan paènga' ka ghuruna. Nomor dua, paènga' ka lembagana. Nomor tello', jaga nama baik lembagana. Sampèyan jâgâ bhâi nyaman-nyaman jhubâ' ka lembaga. Dhâddhi mon santrè Ainul Huda, bagus. Mon padâ bâ' kalowar è dhing-kèdhing ghi, mon santrè Ainul Huda ro, pangècon ameng bhâi. Kan marosak nyaman pondhuk rèya. Nah, ro malarat kabhâr ka orèngnga rowa. Dhâddhi jhâ' parosak pondhuk. Sabâb jhubâ'na kèyaè, adâ' kèyaè molang jhubâ', ta' kèra. Mon pas bâdâ santrè dhâddhi malèng, karo bânnè soro kèyaè rowa. Kèng ana-ana ta' bhender la. Ta' kèra adâ' kèyaè ghilâ para rabu. Ta' bisa. Dhâddhi, sambung ghuruna panjhennengngan, kènga'è lembagana, napa yang menjadi kebutuhan, tekanè sakonè' bâng, bhunten. Itu bagian dari barokah dâ' ka panjhennengngan, jhughân barokah dâ' ka sadhâjâna potona. Sekali lagi, mandhâr ollèya barokana. Amin, Allahumma amin. Bân ollè syafaat Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saka'ènto pola sakadâr somongan pamator para rabu sadhâjâ, dhân kaulâ maghrib ampon osa dâpa' ka compo'. Hadarallahu wa iyyakum. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.